Pini ne script writer abang konane kajui. Lasi ajat pen sitame nangtum nangripi vek nangpo. Komatne arloso tong kekat pon rapjui lone, mane tangka ke-ong thu ong tong kakenep pon chek lone. Neli kematha abang ke konane kejui dam bon pu. Hem chevangji bon pu lasi lapu-an arni sitame ridundedet. Lasi neli script writer abang nini lo hem kevangve. Lasi pini abang ke sai jokje ne methang masi script chetok nangkoklo. Lasi nahok le do pusitame hem chevang serakji aphansi thanbe chinilo script writer. Lapen lasi jongsi nanglitum angbong le komatne theklong pulo tangte la aber kepri subscribe button along bell click pen thanpo pusi ningthelo. Kardom. Non ke aphrang akai koson kalilo. Sakuri keklem ta phere memelo. Athe voreng dolo pulo tangte bang nangkenep pon chek titi. Lasi non anta kiri re dalu. Kali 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 lata. Tangka aphan aphan nangkenep pon kali. Nangsi ulta ali kelong thuji. Jongsi nang voreng avar side do pen aphan komatne nangkenep pon chek pulo tangte. Lasi kosonsi a-victim abang le ali kelong lang ma. Chethan nang, nangtum chobai tin kongji. Bihar along kedo inut athan bang aphan kidnap chek. Kopi apotsi kakenap ma non chinipo. Kidnap si putangte hala a-victim abangsi mate halaso athan bang abangsi ale kelong thulang. Bang sarsat palamthe kilusi bor kelong pu. Laso athan bang ke bor kelong vek abang. Bihar a-state along kedo Utkarmik Madhyam Vidyalaya pu a-school along athan bang aphansi kakidnap. Pulo bangso athan bang ke BPSC asalang ke-un pensi labangso anghoi kelonglo. BPSC putangte Bihar Public Service Commission. Bonsitame arnisi arni alang kethan bom a-school along bangphli amonit vangsi alang tehang along risim kangtang jongklok pen alangphan neppon bor-ilo. Lapen alangphan elong adim pon masi inut animsopi pen pangri bor-idetlo. Lapen lahei alangphan bang ke alangli police atum aphansi statement kachipidunlo. Lasi nangli ta sakuri ar iri. Lasi mo nangli le sakuri longlo nangli methang klemkle ra nephan nangpidunnon. So, that's all for today. I hope you guys enjoy it.